Ak ña eo iar kāālōt koṃ. Im ear pād ilo jọteen in im ear mour ñan Irooj, eo ekar kāālōt kōj. Ṃokta jān ad ḷotak im pād ilo epepen in, ear jeḷā kōn kōj. Amen. Ṃool. Ekar jeḷā wōn kōj. Eo ekar kōṃanṃan kōj. Eo ekar kōṃanṃan men otemjej. Im ear jab jide bwe kwe im ña jen mour ñan epepen in, kōnke ewōr wūn bwe jen kaiboojoj e ilo epepen in. Ṃool. Bwe jen jerbal ñan e. Bwe jen kōṃṃani men ko reṃṃan ilo āt eo etan. Ejjab bar etan juon. Āinwōt ba unin an armej pen aer wōnṃaanḷọk tata jọdidik kōn aer ḷōmṇak kōn men in ke rej jerbal ñan bar juon. Ak jej jerbal ñan Irooj Jisōs. Amen. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Innām rijjilōk Paul ej kakememej Timote. Jab kōtḷọk bwe juon en kowaan eok kōnke kwōdik. Ak ej ba kwōn juon waanjoñak. Kwōn juon example. Kwōn jete juon example ñan ro rej tōmak. Kwōn āinwōt ke eutiej kōn ṃōn iaakan ilo juon, rej likūt juon kein ṃaan rej ba display. Bwe kwōn itok im lale wāween an jerbal. Ṃokta jān aṃ kōjerbale, ṃokta jān aṃ weiki, kwōj lukkuun itok im teiie, lale eṃṃan ke, lale wāween an jerbal. Rijjilōk Paul ej kakememej Timote, kwōn juon waanjoñak. Jen juon example ñan ro rej tōmak. Jab kōtḷọk bwe ren kowaan kōj kōnke jidik. Jab kōtḷọk bwe ren kōjekdọọn kōj kōnke jidik. Ejjab er eo raar kāālōt kōj. Irooj eo ekar kāālōt kōj. Ṃool. Innām jen erom waanjoñak ñan ro rej tōmak. Bwe en waḷọk naan ṇe an rūtto ro. Bōk edikdik, ḷokjokjok māāṇ. Elōñ jet iien, rūtto ro rej aikuj in bar katak jān jọdiwōj ro. Amen? Amen. Āinwōt aō kijoñ ba ḷọk ñan eklejia eo. An share eo itok im bōk kuṇaer. Im ña make ikkun lōñ men ko ña ij lo im katak jān er. Ejjab kōnke ña ij ri tōl innām rej aikuj roñjake. Jab bọọj. Rikaki ro rej jab bọọj. Rej rikarijer. Amen ke? Amen. Rej ri jipañ. Ear jab kāālōt kōm bwe kōmin itōn kōbbọọjọj. Bwe kōmin itōn juur neen ro jet. Ak bwe kōmin rikarijer ñan aiboojoj eo an make. Amen ke? Amen. Innām ñe Jisōs ekar kūr eok, ekar kāālōt eok ñan epepen in, ñan wūn eo an wōt. Ejjab wūn eo an juon armej. Amen ke? Ṃool. Innām jej jab aikuj in mijak, jej jab aikuj in pukot, jej jab aikuj in ebbweer. Ak jen erom waanjoñak. Jen set example. Amen ke? Ṃool. Ñan ro rej tōmak. Ñan ānbwin eo. Ewōr juon naan ilo Baibōḷ ej ba, ruo eṃṃanḷọk jān juon. Amen. Jilu eṃṃanḷọk jān ruo. Kōn men in, jọdiwōj ro, ibar ba juon alen im kakememej kōj. Eklejia ej aikuj eok. Rikaki ro, tikōn ro, ri tōl ro rej aikuj eok. Amen. Jej aikuj doon. Jej raan doon. Innām lale kwaar ba ejjeḷọk tokjāer. Jet iien ej wōr ḷōmṇak in ippān jọdiwōj, ippān ri ṃōttan. Reḷak kāālōt ko bar kāālōt juon bwe ij jañin pojak. Ejjeḷọk aō experience. Ijaje men ṇe. Kōnke jab mour an ro rikaḷoor Jisōs. Kar riaṃ. Rekōn joḷọk mour ko aer lọjān. Tōrerein lọjān. Jān riaṃ ñan riaṃ armej. Amen ke? Ṃool. Eḷaññe Jisōs ear kūr ro rikaḷoor ilo tōre eo, ekwe epepen in ej arro. Ekar kūr eok bwe kwōn kadedeḷọk jerbal eo. Ej lōke eok. Anij ejjab kūr eo equalify. Amen, amen. Ejjab pukot ro re-experience. Ejjab pukot ro raar jikuuḷ. Kōnke e make ej qualify kūr eo an. Ejjab lale wōn eo emenene. Ejjab lale wōn eo ejeḷāḷọkjeṇ. Ejjab lale wōn eo experience. Anij ej qualify kūr eo an. Innām lale kwaar pād eok. Ṃool. Lale kwaar pād eok im ba ilik. Āindein. Ak kwōn jutak āinwōt juon likao im āinwōt juon jiroñ ilo etan Irooj. Im waḷọk āinwōt juon joñak ñan ro rej tōmak. Ejjab ñan ro rej tōmak wōt. Ñan ro ilo family eo. Ñan ro ilo jukjuk in pād eo. Ñan ro ilo eklejia eo. Elōñ ilo an eklejia eto aer mour ñan Irooj. Ak rej jañin lukkuun kūr, rej tinato wōt aer kallimjeke. Jen erom juon joñak ñan er. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj? Anij ejjab kajjidede an kūr. Amen. Ṃool. Ejjab kūr kōj im kōjenolọk kōj. Ejjab kūr kōj im kōmakeḷọk kōj. Ak ej kūr kōj im ej jutak likūt iien otemjej, ilo aolep kōttōpar, ilo aolep kōnnaan, ilo aolep kwaḷọk, ilo tōmak, ilo iọkwe, ilo mour kwōjarjar. Anij ej pād ilo side eo aṃ, ilo side eo aō. Amen ke? Kōn men in jej jab aikuj in mijak. Āinwōt aō ba ke naan in ebar jelōt eō. Kōnke ilo aṃ pād ijoko im ilo aer kallimjek kōro aṃ, kwōj Im ej ba, ejjab an juon, kab ejjab an juon eṃṃaan kab juon kōrā jerbal in. En ta iten mijak, ta ko rej ba? En ta jej mijak armej ke remaroñ ṃan wōt ānbwinned? Ak rej jab maroñ ṃan ad. Jej aikuj in mijak Anij eo emaroñ ṃan ānbwinned im ṃan ad. Amen? Eñin eo jej aikuj in mijake. Jej jab aikuj in mijak armej. Kein kajuon ejjab armej men eo ear kūr kōj. Kein karuo rej jab maroñ ṃan ad. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Jej jodikdik, jej ri-ṃadded ñan Irooj. Ejjab ñan bar juon. Ṃool men in. Im jab kōtḷọk bwe armej ren kōjparok eok. Bwe armej ren kowaan eok kōn ke kwō dik. Āinwōt aō ba ke ewōr men ko kōm rūtto, kōm rūtōl jej maroñ in lo ilo mour an jodikdik ṃōk katak jān. Amen? Ña koṃij ke lo live kaṇe ilo kar kweilọk kiiō, 12 kiiō an wōr jipen. Juon iaan group ko ke an ri-ṃadded. An ṃaik im jar kar. Ñe baj ña im jet iaan likao ro, rej lukkuun kwaḷọk aer nōbar er. Āinwōt aō ba, emaroñ in ḷeeṇ waan ilo ad kallimjek er. Ak men ko rej kwaḷọki ke, jet joñak ñan kōm rūtto, ñan kōm rūtōl. Im rej lukkuun nōbar er. Kōn ta ko rej kōṃṃani. Lale kwaar kōtḷọk bwe armej ren kōjparok eok. Jab kōtḷọk bwe rūtto, rūtōl, rūkaki, jabdewōt en kowaan eok kōn ke kwō dik. Jisōs eo ear kūr eok im ear likūt eok ilo position ṇe. Eḷaññe jenaaj jeḷā ia eo jej jutak ie, jenaaj jeḷā wōn kōj ilo Irooj. Eḷaññe kwōnaaj jeḷā wōn eo kwōj jerbal ñan e, kwōnaaj wōnṃaanḷọk wōt im jab wanlōñḷọk. Keememej ke bwebwenato in ro nejin Israel, Anij ear kōnono tok er jān āne in kōṃakoko. Im ke rej itok bwe ren jenṃae lọmaḷo eṃwilaṃ. Ejjab juon iien eo ear lukkuun pidodo ñan er. Kōnke iṃaan lọmaḷo. Ear ḷọk ñan jepḷaaktok jar in tariṇae eo an kiiñ in Ijipt. Rekar ellot an jino aer complain. Rekar jab meḷeḷe. Wōn eo ekar jutak, āinwōt juon eṃṃaan. Moses. Ear aikuj in kwaḷọk naan in ñan e, koṃwin jab inepata. Tariṇae in ejjab ami. Ej an Anij. Rein. Eo enaaj tariṇae ñan koṃ jān rainin im wōnṃaanḷọk. Koṃij jab maroñ bar lo ri-Ijipt rein. Armej ro raar jab meḷeḷe wōn Anij, meñe Anij ear kāālōt er. Ear kōjenolọk er, ear kōṃṃan an bujen ippāer. Ak ke raar jab meḷeḷe Anij, rekar complain. Juon jodikdik eo ebar jeḷā wōn ej mour ñan e, enaaj complain. Ṃool men in. Juon ri-ṃaddet eo enaaj jeḷā wōn eo ej mour ñan e, enaaj āinwōt Moses. Jān rainin im wōnṃaanḷọk koṃ bar lo ri-Ijipt rein. Kōnke ejjab ad tariṇae in. Ej an Irooj. Jen leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Ejjeḷọk armej en kowaan eok, ak kōjekdọọn eok kōn aṃ likao. Joḷọk bōd, ña ij itok ñan kalliṃur ukok eo juon. Kwōn jab kōtḷọk bwe jabdewōt, juon ḷe point eo. Kwōn jab kōtḷọk. Unin an naaj armej kowaan kōj kōn ad kōtḷọk bwe ren kowaan kōj. Kōn ad leḷọk authority in bwe ren kowaan kōj. Ewōr authority ippān. Amen? Ej jet ro rej mour ñan Irooj, jabdewōt jodikdik. Ak ewōr authority. Ṃool men. Jisōs ear ba, eṃōj letok ñan eō kii in aelōñ in lañ. Koṃwin ilọk. Eṃōj letok ñan kōj maroñ. Eṃōj letok ñan kōj authority in lañ. Amen. Kōn men in jej jab aikuj, ejjeḷọk men in mijak. Emaroñ wōr men ko rej itok ṇae kōj ilo mour in. Āindein. Ak enaaj wōr wōt men ko jej iioon, bōtaab bar juon alen. Kwōj jab juon jodikdik eo secretary wōt. Ak ewōr aṃ authority. Ewōr ad authority ilo mour im jerbal ñan Irooj. Ṃool. Unin an naaj armej kowaan kōj, jej kōtḷọk authority bwe ren kowaan kōj. Ri-jeje Paul, ri-jeje Paul ej kakeememej Timote. Jab kōtḷọk. En ilo ukok ṇe juon ba, en ejjeḷọk jab juon jab ruo. Zero. Ejjeḷọk en kowaan eok kōn ke kwe likao, kwe kōn ke kwe dik. Ejjeḷọk bar juon alen. Aolep ba ejjeḷọk. Ejjeḷọk. Bar juon. Ejjeḷọk. Ejjeḷọk juon en kowaan eok kōn ke kwe dik. Ak kwōn erom juon waanjoñak. Kwōn erom juon example. Kwōn jete juon example ñan ro rej tōmak. Amen? Kaṃṃoolol Irooj. Emaroñ wōr rej mour ñan Irooj, emaroñ 30 iiō. Ak rej aikuji kōj. Jen erom juon joñak ñan er. Ṃoktata, ilo kōnnaan. Ilo naan ko ad. Kein karuo, ilo kōṃṃan. Kein kajilu, iọkwe. Emān, tōmak, ḷalem, wānōk. Kwōjarjar. Im kaṃṃoolol Irooj. Ṃokta ba kein kajuon ilo naan. Gospel John 3 jebta im 30 eoon. Kōjeḷā bwe, jejeḷā bwebwenato in. Ālikin an kar Jisōs itok jepḷaak jān āne jeṃaden, an kar Jetōb bōkḷọk ñan āne jeṃaden im teiṃōl in kappok. Ke ej jepḷaak, joḷọk bōd, ṃokta jān an Jetōb bōk Jisōs ñan āne jeṃaden. Ke ear itok ioon John Baptist im peptaij. Ālikin jet iien, Jisōs ej jino an katak. Im armej ro raar ḷoor John Baptist raar jino an oktak im ḷoor Jisōs bwe ren roñjake naan katak ko an, ren lo men in bwilōñ ko an. Aolep jerbal ko ej kōṃṃani. Rekar shift jān aer ḷoor John Baptist, rekar oktak im ḷoor Jisōs im roñjake naan in katak ko an. Im rikaḷoor in John Baptist raar jino aer lo ta an, raar jino aer bane Jisōs. Im itok ñan ippān John Baptist, kwōjeḷā likao eo kar ippām ilo tūrajet in Jordan. Ekwe armej ro raar ḷoor, erro rej kiiō ḷoor e. John ear ba men in, en utiejḷọk im in etteḷọk. Juon joñak ilo naan ko ad. Eḷaññe jenaaj jeḷā Irooj Jisōs ilo būruod, jenaaj kōnono naan juon, naan ko reṃool, naan ko reṃṃan, naan ko rejiṃwe. John ekar jab mekarta. Ekar lōñ raar ḷoor e kōn jerbal eo an, ilo an peptaij im katak an kōnnaan. Ak ālikin an armej ro oktak im ḷoor Jisōs, ekar ba naan in, en utiejḷọk, en utiejḷọk im inaaj etteḷọk. Eḷaññe jenaaj jeḷā ia eo jej jutak ie, jenaaj ba naan in āinwōt John. Jisōs enaaj utiejḷọk im inaaj etteḷọk. Jenaaj erom jet joñak kōn naan ko ad ñan ro rej tōmak. Elōñ ilo an eklejia ekōṇaan bōk ṃaan. Amen. Amen. Ej waḷọk men in. Jekōṇaan bwe armej ren ḷoor kōj. Jekōṇaan bwe armej ren kōṃṃan jabdewōt men ko jej ba. Im meḷọkḷọk wōn eo an jerbal in. Ej waḷọk men in ilo an eklejia. Kaalikkar ke jekar ilo raan ko āliktata. Ṃool. Jej aikuj in tiljek. Kōnke jemaroñ in kōṃṃan kōjak. Im jemaroñ in bajjek. Im jemaroñ in ba wōt ke ej to wōt. Im roñ āindein jined eo. Jen erom joñak ilo kōnnaan ko ad. Im jekar riiti ilo jeṃḷọkin jebta ṇe, ilo jined Paul ej ba, kōnke ilo aṃ kōṃṃane wāween kein, kwōj lọmọọr eok make, barāinwōt ro renaaj roñjake. Kwōmaroñ ba, o, ejjeḷọk aō title ilo an eklejia. Ak aṃ erom juon waanjoñak kōn kōnnaan ko aṃ, kwōnaaj lọmọọr eok make. Im kwōnaaj lọmọọr ro rej roñjake eok. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Jete jiroñ ilo an wiin, ba amen. Bar juon. Ḷadik wōt men rein ilo an wiin, jete jiroñ? Amen. Jabōn Kōnnaan 31. Kōrā eo epoḷmen. Im juon iaan wāween ko rej kaalikkar juon kōrā epoḷmen ilo naan ko an. Kwōn kar roñ ear lio lukkuun rabōk e. Ear lio lukkuun nana turun mejaṃ e. Ekōjjememi. Enana nana ñan ilukkuun likajju. Kōrā eo epoḷmen. Juon iaan wāween kaalikkar kōrā eo epoḷmen ke ilo kōnnaan ko an ñan jiroñ ro. Lale bwe naan ko ami en jab jet naan in kọkkure. Amen ke? Ren jet naan in kalōk. Jet naan in jouj. Naan in iọkwe. Naan eo me emaroñ in lọmọọren eok. Im ro rej roñjake naan ko aṃ, kōnnaan ko aṃ. 26 eoon. 31, 26 eoon, Jabōn Kōnnaan ej kōnono ilo jouj im ej kwaḷọk mālōtlōt. Amen. Amen. Juon kōrā eo epoḷmen. Juon iaan wāween ko ej kaalikkar juon kōrā eo elukkuun poḷmen ke kōnnaan ko an. Kaṃṃoolol Irooj. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Āinwōt bōk kōjeañ ilo juon iien aetok. Ej ba, juon waanjoñak ilo ṃoktata kōnnaan. Kōnnaan ko aṃ. Kein karuo, ilo kōṃṃan ko aṃ. Ilo jerbal. Ilo action, ejjab speak wōt, ak bar ilo action ko aṃ. Amen? Amen. Rikaki eo jemād kōn kakeememej kōj. Kōn jej kaṃṃoolol, jej kaṃṃoolol Anij kōn rikaki eo eḷap jemād, jen ba amen. Juon iaan naan ko elukkuun uñūr eō, armej rej jab kalimjek kōj ñe jej jutak ie. Eḷapḷọk aer kalimjek ñe jej etal jān ie. Rej kalimjek mour ko ad. Jej kōn kōṃṃan ta ko jej ba. Jej kōn mour kōn ta ko jej kwaḷọki. Ijellọkin kōn naan ko ad, etetal ko ad. Jej aikuj in jet joñak, ak juon joñak ñan ro rej tōmak ilo kōṃṃan ko ad. Im kaṃṃoolol Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Juon iaan bwebwenato ro kaitotok ilo, im jemaroñ lo im naan in juon joñak ilo kōṃṃan. Ej bwebwenato in Jedrak, Mijak im Abednego. Amen? Amen. Ekar wōr juon naan in kain bwe eḷaññe enaaj jañ kōjañjañ kaṇ, aolep ren buke lōlō im kabuñ ñan ekajoor eo. Jete ejeḷā bwebwenato in, ba amen. Ekajoor eo kōṃanṃan in pein armej. Eḷaññe enaaj jañ kōjañjañ kein, ejjeḷọk juon ej jutak, aolep ren buke lōlō im kabuñ ñan ekajoor eo kōṃṃan in armej. Ke ear jañ kōjañjañ ko, Jedrak, Mijak im Abednego raar juon joñak ilo kōṃṃan. Raar jab buke lōlō im kabuñ ñan ekajoor eo. Eḷaññe ewōr Kristian ej kabuñ ñan ekajoor? Ṃool men in. Ṃool. Juon joñak ilo kōṃṃan. Jemaroñ tok im ri Kristian rainin ilju ejako. Ij waḷọk ilo an eklejia, ṃool men in ñan ro rej. Ear jab jide bwe jen kobatok ilo rainin bwe jen kakajoor doon. Ṃool. Bwe jen kakeememej doon. Bwe jen erom jet joñak ñan laḷ in. Amen. Ejjab ilo naan ko ad wōt, ak ilo kōṃṃan ko ad, etetal ko ad, wāween ad mour ñan Anij kar, im jen erom jet waanjoñak. Kaṃṃoolol Irooj. Irooj. Amen. Irooj, emaroñ ke juon aikuj? Ali, emaroñ ke aikuj jeṇ? Emaroñ ke? Ak kwōn juon waanjoñak ilo kōnnaan ko aṃ, ilo kōṃṃan, kein kajilu, ilo iọkwe. Amen. Amen. Amen ke? Amen. Amen. Juon bwebwenato eṃṃan ilo bok in Pilimon, 1 jebta. Jitōnbōro, iọkwe in aṃ ekalañlōñ eō im kakajoor eō kōn aṃ kar kakajoor būruon ro doon Anij. Erom juon waanjoñak, naan, kōṃṃan, ilo iọkwe. Aṃ iọkwe eo ituruṃ. Aṃ iọkwe eklejia eo. Aṃ iọkwe family eo. Aṃ iọkwe rikaki eo. Aṃ iọkwe ri tōl ro aṃ. Ej kakajoor ānbwin eo. Amen. Ṃool. Erom juon waanjoñak ilo aṃ kwaḷọk iọkwe. Iien otemjej. Iien otemjej. Kaṃṃoolol Irooj. Rom 13 jebta. Ewen, laḷ wōj. Etke eṃōj an lo ba amen? Ej riit laḷ wōj jān ralitōk, ruatimjuon, 11. Ralitōk ñan 11. Jej wōnṃaanḷọk im riit eō. Koṃwin jab muri ñan jabdewōt. Muri eo ami dein ñan doon ej, ha? Yokwe doon. Koṃwin jab muri ñan jabdewōt. Eñin ej muri eo ad āinwōt jen jodikdik ro rej mour ñan Irooj. Muri eo ad in ñan bwe jen yokwe doon. Eo ej yokwe ro jet, ej pokake kien Moses. Kien ko, koṃwin jab lejān, koṃwin jab uror, koṃwin jab kọọt, koṃwin jab añkōṇak. Aolep men kein im ko jet barāinwōt rej koba ilo juon wōt kien. Ewi kien eo? Yokwe. Kwōn yokwe rūturuṃ im āinwōt aṃ yokwe eok make. Amen ke? Amen. Rekar itok bwe ren kajjioñ in aujej Jisōs. Ewi kien ko, kien eo eḷaptata iaan kien ko? Ear ba ṃoktata kwōn yokwe Irooj kōn aolepen būruōṃ. Aolepen aṃ im aolepen aṃ kajoor. Kein karuo, yokwe rūturuṃ āinwōt aṃ yokwe eok make. Eḷaññe kwōnaaj jepḷaak ñan kien Moses, kien ko 10, aolepen kien ke ilōñ ke, kwōnaaj ḷak kobaiki aoleper, yokwe Anij kōn aolepen būruōṃ. Aolepen kien ke tok ilaḷ, kien ke jekar riiti. Rej koba in kien in, kwōn yokwe rūturuṃ āinwōt aṃ yokwe eok make. Kōnke aolepen kien ke iṃaan ke kōnono kōn Anij. Kwōn jab kabuñ ñan bar juon ekajet. Kwōn jab bar kabuñ ñan juon anij ellọk. Aolep men ke rej kallaajrak Anij. Eḷaññe jenaaj kōṃṃani aolep men kein, kaalikkar yokwe eo ad ñan Anij. Aolepen kien ke tok ilaḷ, eḷaññe jeban kōṃṃani, jej ḷoori, kaalikkar yokwe eo ad ñan armej. Kwōn jab uror, kwōn jab lejān, kwōn jab kọọt, kwōn jab riab ṇae armej. Jete ej ṃōṇōṇō ba amen? Amen. Kaṃṃoolol Irooj, kwōn yokwe rūturuṃ āinwōt aṃ yokwe eok make. 10 eoon, eo ej yokwe rūturun eban kōṃṃan nana ṇae. Amen ke? Kwōn erom juon waanjoñak ilo yokwe. Ñe kwōnaaj yokwe rūturuṃ ke kwōban kōṃṃan nana ñan e. Kwōban yokwe armej ko kōm ilo tōmak.